So to'ot nanob yet sbaniwa, kebis et sane. Almost katnos binos. All done for you guys, man. Mixed up anyhow. This is ak koam nosh bruk fir buem. So kema min edom sik. Luten et. Net from my anyhow. So. Merci. Ja, ade mit Pornhub. Der Ton ist nicht geschützt. Ich seh schon zu lang. So, geht's daher. Noch einmal. Und dann durch. Natürlich im Salzwasser. Ganz klar. Ob das klar ist? Es geht. Klar. Sí. Ah, muchas gracias. Sí. Schön. Sí. Wir haben uns 20 Euro. Sehr schön. Jetzt, wenn das kocht, dann eins. Machen wir so. Ja. So. Está frisch. Está frisch. Und natürlich im kalten Wasser auswaschen.